Lovili smo skakavce i leptirove, da se na livadi sitina igramo. Onda smo lovili zečeve i srndaće, da se najedemo i opstanemo. Onda smo lovili lisice i vukove, da ne love naše zečeve i srndaće. Onda smo lovili druge lovce, da ne love našu lovinu. Pa smo počeli da lovimo sami sebe, jer ko jednom krene u lov, ne zaustavlja se.